araruha, n'umugore ariko arakora wenyene nawe nyene araruha. Rero mugabo birasaba yuko bose bagirana bafashanya. Ikintu kitwica nuko usanga hari umudamu yize, ugasanga yize basa amashuri, akazi akavuga ati: "Jewe akazi sindakaronka, akazi nigiye." Rero ico nico gituma umuntu agira nte? Nico gituma umuntu aca aguma mu nzu, akavuga ngo: "Je ngo akazi nigiye ngo ntako ndaronka, ngo ntako ndabona." Ariko uko kuba ari ukugira nte? Kuba ari ukwihenda. Ugiheza amashure, ubwo nyene uca uraba ikintu ugirane, uca uraba ikintu ukora, utaravye ngo ni gitoya canke ni kinini. Wowe upfa kuraba ko kigirane, kikwinjiriza, kikinjiriza niki, kikinjiriza n'umuryango. Jewe ikintu kitanryohera mu buzima nuko usanga umuntu akuze w'umudamu akuze ngo abwire umugabo wiwe ngo: "Mpa amavuta." Ibaze. Mpa amavuta yo kwisiga. Ibaze. Umwana akagusaba igitumbura bikanka kumugurira. Ngo rindira papa. Ngo rindira papa, oya. Umushitsi akaza, ahagenda utanamuzimanye, ngo: "Umugabo wanje sihari." Oya, wapi. Ivuye ko umugore, urabona umukuru w'igihugu yavuze ngo Hello, hello bakunzi Akiji Media, ndizera ko muri hose mugoye neza, mukomeye. Naje ko mubibona, vraiment bwo ndameze neza, nta kibazo mfise, na mahoro menshi, Imana yabikoze, ndi buzima. Hama turi kuri Eternel Primaire, aho badandariza ibintu byiza cyane. Ndibaza murabona ko hari ibintu bidasanzwe, ibintu bikozwe mu buhinga budasanzwe. Hama ni cya kiganiro Burundi's Got Talent. Ndabandanya kubaha ikaze mubandanye mudukurikirana muryoherwe n'ibiganiro byacu, aho tugira tuyagisha umumama mwiza w'umuhizi ariko arakora neza ibintu Imana yamwihereye. Kaze rero mudukurikirane. Hodi, meze neza? Yego. Mwakomeye? Ndabona akazi kabarembeje. Katurembeje. N'amafaranga y'abandi mwayamaze. Wapi, twabuze nayo. Mwabuze? Nayo. Oh, umeze neza none? Meze neza. Mwakomeye? Ego. Reka ndabakire kuri Akejo Media. Merci. Ushobora kuramutsa abakozi ba Akejo Media? Ndabaramukije abakunzi ba Akejo Media. Oh. Okay, washobora kubibwira rero akazina kugira ngo bamenye uwo turi kumwe uwo ari we? Ego, jewe nitwa Ndayikengurukiye Pascaline, nkaba ndi umu artiste vendeuse w'ama objet d'art w'akaranga. Okay. Urakoze cyane. Mbega Pascaline, à part yuko ari umudandaza cyangwa ari umu artiste, mbega mu buzima, mu bundi buzima asanzwe ari inde? Bimeze gute? Mu bundi buzima, sivye ko ndi umudandaza, nibaza ko aribwo buzima bwanje, nibwo buzima bwanje, kubera niho mvyukira, niho nkorera ibikorwa vyanje vya misi yose. Ngaha kuri Athénée Primaire, aho bita ku mashurwe, mu bintu vy'akaranga, nivyo nkoramwo. Ndavuga ko ata nta kindi kintu nkora, nivyo Oh, nyene nari nkora. ndababajije ko mwubatse, mufise abana. Okay, yego, Pascaline ndubatse, mfise abana babiri n'umugabo umwe. Okay, murakoze cyane. Pascaline umudandaza aho bita kuri Athénée ku mashu Athénée Primaire ku mashugwe. Wewe adandaza ibindi bintu atari amashugwe, ndibaza nkuko namwe muko murabibona adandaza ibintu bitandukanye, amahereni, ibihete, ubu Ibiseke, porte-clés, ibiseke, amashakoshi. Amashakoshi, amaportrait. Vraiment murabona ko ari umumama vraiment yahezagiwe kandi ariko arakora neza cyane. Muvyeyi wacu, ushobora kutubwira mbega kubera iki wahisemo gukora ubudandaza mu gihe hariho ibindi bintu abantu benshi badandaza, cyane cyane nk'abamama barakunze kudandaza impuzu, ibirato, amaresitora, mugabo wewe uravuga ati: Non, il faut que ndandaza ibintu vy'akaranga, ibintu vy'iwacu"? Mbega vyaje gute, vyagenze gute? Murakoze cyane kumbaza ico kibazo. Igituma nabihisemo kubidandaza canke no kubikora, ku bisanzwe jewe sivyo nigiye, siko kari akazi kiwanje ya bisanzwe. Je nsanzwe ndi umwigisha, nahereje akazi k'ubwigisha, ariko maze guheza nca ndabura akazi. Maze kubura akazi, nca ndakorera umuntu asanzwe akora ibinyene. Maze kumukorera, je nanje mvamwo ndabikunda. Ndabikunda ibintu vy'akaranga, biraryoshe gose. Uriko urarabiraba wumva uryohewe. Kubera iki? Guma ugira umwete wo gushaka kumenya ico kintu. Nanje rero nivyo vyambayeko. Kubera iki? Nabibayemo umwanya muremure, bica biba ubuzima bwanje. Maze gukorera umuntu, hama nanje mu nyuma ndavamo nikorera ivy'iwanje. Kubera iki? Kubera kubikunda. Narabikunze, nsanga nabigumyemwo. Ibintu by'akaranga biraryoshe cane. Iyo uriko urabiraba, ni ukuri uca wumva umenga sinzi, ku mutima harururuka. Kubera iki? Kubera abantu dukora ibintu nk'ibi inye, nturuhuka, uguma ukora, uguma ubona hariho akandi kantu Gashasha. Gashasha ushaka gukora. Nk'ubu iyo twagiye nko mu ma foires mu bindi bihugu, turahurira n'ibindi bintu, ugasanga abo bandi bantu bariko barakora akantu wewe utaruzi, ugaca ushaka kukamenya ako kantu. Nuko rero wisanga wabigumyemwo. Nanje umva nuko vyagenze, nasanze nagize nabigumyemwo, nsanga nabikunze, bica bimbera ubuzima nuko. Okay, watubwiye yuko wari wize ivyo vy'ubwigisha. Donc umaze kubura akazi, uca uhitamo gukora ibi. Bisigura yuko arivyo wabonye yuko ushobora kubandanya mu buzima bwawe. Mbega igihe wakorera umuntu hamwe n'ubu, ubona hariho itandukaniro canke bimeze gute, vyifashe gute? Oya, gukorera umuntu nyene, urumva no gukorera umuntu nyene, ntabwo uba uri kurikorera. Uri gukorera umuntu nyene. Muga muri uko gukorera umuntu ni vyiza, navyo nyene biragushikana ku ntambwe. Ni ukuvuga uriko urakorera umuntu, ugerageza kugira ane kumukorera neza, gukora nk'uko wokuba uri kurikorera ibyawe, kubera bikunaniye gukorera umuntu, burya no kwikorera ntavyo woshobora. Ntabyo woshobora. Kubera iki? Utegerezwa guhagarara hose ukaba responsable, naho ukorera uwo muntu naho nyene ukaba responsable, no mu vyawe niho ushobora kugira ane, ntushobora kubikora. Rero urumva ntivyoroshe gukorera umuntu, nawe uravyumva. Ariko muri byo byose urihangana. Kubera iki? Vuga ati nanje ninakora ivy'iwanje, nanje ntibize binanire. Murakoze cyane. None muvyeyi, mwoshobora kutubwira mbega igihe mwahitamo namwe gutangura gukora vy'iwanyu, muba mwatanguje ibintu vyose canke vyagenze gute? Oya, ugitangura gukora, urumva nawe yuko utotanguza ibi byose. Ugitangura gukora ufise utuntu dukenya, nawe uravyumva, ufise dukenya. Muga mu kazi kose bisaba yuko ugira ubwizigirwa, bisaba yuko ugira ubwizigirwa mu kazi kose. Kubera iki? Nturonka umutahe wo gutanguza munini. Urumva ukungene bigenda, urasaba amadeni. Urasaba amadeni, ni ukuvuga ico gihe natanguye mfise dukenya nyene. Hanyuma abantu, kubera ubwizigirwa, kubera ukuntu dukorana, ukungene tuba tuzinanye, bakangopesha, bakangura. N'ubu ndatora, n'ubu niko biba bimeze. Uratora, hanyuma ukagira ante ico ukora, ukaza urariha buke buke. Wowe duhiriwe duhishije, haraje n'amashirahamwe yo kuziganya no kuguranana. Turagenda hajya mu mashirahamwe, tukagira tugatora amahera, hama ukayadandarisha, ukunguka, nawe nyine ukabashira inyungu, hama nawe ukagira ante, nawe ugasigarana inyungu yiwawe, bikaguma bigenda uko nyene nyene. Urumva ukaguma muri iyo circuit. Nuko bigenda mudandazwa rwose n'ubwizigirwa, gukoresha ubwizigirwa, kudahemukira abandi, niho wunguka. Ego, navyo vyiza cyane. None muvyeyi, kumenga ibi bintu twebwe nyene Abarundi ntavyo dukunze cane kugura, kandi ibi bintu tuko turanaraba umenga ntibisohoka ku murindi nyawo, nka kurya ko mw'isoko usanga abantu basuma umuceri imisi yose canke basuma ibiharage imisi yose. Mbega vyifashe gute, bigenda gute, mwunguka gute, eske biragurwa rwose? Ubajije ikibazo ciza cane. Oya, ntibigurwa cane ku bisanzwe, kandi ntibisohoka cane. Uje muri ibi bintu uvuga ati shaka amahera yihuta, uca utaha. Ukora indwi imwe ugaca utaha. Uje muri ibi bintu ukibitangura, tout d'abord ukibitangura ufise umutahe wo kurya, ufise n'amahera yo gufungura. Kubera iki? Si ibintu vyihuta. Uragenda uradandaza buke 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 buke, kubera twe turafise ama périodes yo kudandaza n'ayatari ayo kudandaza. Nk'ubu ni ukuvuga turadandaza muci, kubera haba hari ingenzi nyinshi. Ibi bintu byacu bikundwa n'ingenzi. Ingenzi. Abantu zenya Abarundi ntibariko barabikunda cane, abenegihugu ntibabikunda cane. Ariko usibye yuko ubu unye ahubwo vyotuma ubunye barabikunda na buke buke, kuri urasanga umuntu avuze ati: "Ah, ndashaka igiseke", ugasanga agushora igiseke. Kubera iki? Bako baramenya akamaro kavyo. "Ndashaka inkoko", ugasanga ariko aragira ane, ariko aragushorera inkoko. Ubu nyana no mu mamanza ko ibiseke baba babikeneye. Ego cane. Barabigura, baraza nyine bakadushora. Usanga nk'umuntu agushoreye 10, 20, kubera ko ashaka ibyo gukotesha. Ubu twavuga yuko biriko biraza, ariko haraboneka akantu zenya ko haraboneka agahengwe. Hanyuma rero umva byo kwihuta ntivyihuta. Ntivyihuta. Kubera iki? Nk'ubunye nko muri ano mezi turanabika, tuza ngaha nyene tugahanagura, hama tugataha tukabigirira isuku, bikaguma bisa neza. Hari aho ubona umuntu adobotse akaza nshaka akantu kamwe, mugabo Imana ntiduheba, ntabwo Imana iduheba pe. Uradandaza na 20 000 canke na 10 000, ugasanga umuryango urabaye urabayeho gatonya. Hanyuma mu kindi gihe tukaronka. Ego, nivyo, murakoze kandi munyishuye neza cyane. Ariko kandi akandi kabazo: mbega ko wavuze ko bikundwa n'abanyamahanga cyane, Abarundi batangiye kubikunda ubu, Abarundi koba ari uko utabikunda canke ni kubera bizimvye? Ah, ku bisanzwe ntibizimvye, nta bizimvye na gato, oya. Kimwe gusa, Abarundi ntibari bwamenye akamaro kabyo. Umva, akamaro kamenywa n'abanyamahanga. Abanyamahanga Ah bon? nibo babimenya cane. Umva, babikosora. Bobo nibo babiha n'agaciro. Abanyamahanga baraha agaciro cane ikintu cakozwe n'amaboko N'amaboko. y'umuntu. Ariko twebwe Abarundi twamenyera ibintu by'abazungu, burya by'Abashinwa, turagenda tukaraba birya by'Abashinwa, akaba aribyo twapresya. Tukabona yuko umenga nivyo vyiza, ariko umunyamahanga aje akaraba, abanyamahanga tudabora, ikintu ca mbere co bakunda, barakunda ikintu cakozwe n'amaboko. Kubera iki? Barabona ati ikintu cavuye mu bwenge. Guys, turi kumwe n'umumama w'agaciro, umumama yitahuye, umumama w'umunyamwete, umumama ariko arakora cyane, agerageza kurwana kugira ngo aronke ico rirenza canke kugira ngo n'umwana arize aronke ico amumarira. Mbega muvyeyi, wohanura iki abantu b'abamama gushika muri 2024 bicara bakarindira ishashe umugabo atahana? Jewe ico nobahanura, ahubwo nibaza ko ata n'abamama bakibikora. Ku bisanzwe nta mudamu yoba agikwa acicara mu nzu ngo umugabo wiwe ngo azane i ration wenyene. Kubera iki? Turi mu buzima buzimvye ubu unye. Ni ukuvuga umugabo ariko arakora wenyene araruha, araruha, n'umugore ariko arakora wenyene nawe nyene araruha. Rero mugabo birasaba yuko bose bagirana bafashanya. Ikintu kitwica nuko usanga hari umudamu yize, ugasanga yize basi amashuri akazi, akavuga ati jewe akazi sindakaronka akazi nigiye. Rero ico nico gituma umuntu agira ante? Nico gituma umuntu acaguma mu nzu, akavuga ngo je ngo akazi nigiye ngo ntako ndaronka, ngo ntako ndabona. Ariko uko kuba ari ukugirane, kuba ari ukwihenda. Ugiheza amashure ubwo nyene ucuraba ikintu ugirane, ucuraba ikintu ukora, utaravye ngo ni gitoya canke ni kinini, wowe upfa kuraba ko kigirane kikwinjiriza, kikinjiriza niki, kikinjiriza n'umuryango. Jewe ikintu kitanryohera mu buzima nuko usanga umuntu akuze w'umudamu akuze ngo abwire umugabo wiwe ngo mpa amavuta. Ibaze. Mpa amavuta yo kwisiga. Ibaze. Umwana akagusaba igitumbura bikanga kumugurira. Ngo rindira papa. Ngo rindira papa, oya. Umushitsi akaza, ahagenda utanamuzimanye, ngo umugabo wanje sihari, oya, wapi. Ivuye ko umugore, urabona umukuru w'igihugu yavuze ngo nta mugabo agenda adafise 10 000 ku mufuko. Kirazira n'umugore wagenda adafise 10 000 nawe nyene. Kirazira erega. Ahubwo abagore ahubwo nitwe tuba dukwiye kuyagira, twese dufise ama besoins menshi. Nico gituma ata mugabo yo guhenda ngo we ngo guma muhira, canke we ngo wihende ngo nzoguma muhira, ngo umugabo arazana amahera. Erega ryayo umugabo ntashobora no kuguhaza. Vraiment. Oya, ku buryo uronka inshuti, uronka umushitsi, ugaca urindira ngo umugabo wanje kweri ngo araza ndakuzimana. Oya, ako Ayo n'agakenge. n'amakosa. Ayo n'amakosa. Ni ukudatahura. Ni ukudatahura, ni ukutitahura. Mbega none Ubu turi muri monde yo gukora, aho umuntu wese akantu kose ukoze karakwinjiriza. Nivyo cyane. Mbega none muvyeyi, kuno munsi wobwira iki abamama nkawe bameze uko, bakimeze uko gushika uno munsi? Abamama nk'abonye bakimeze uko onye ni ukuva mu bujiji, bari mu bujiji. None nk'ubu urana n'abamama baragenda kuba bakumva. Ibaze. Je bagenda n'abafundi. Bagenda bafana gose. Umumama agasanga ariko aragenda mu convoyeur, urya aritahuye. Aritahuye. Ugasanga ariko arurira hejuru, ariko arubaka, yaritahuye, ariko arakora. Ubu nta kazi k'abagore, nta kazi k'abagabo, bose ni ugukora akazi akariko kose. Wowe ukaraba Yani akazi kagira- bakore. Ukaraba akazi kakwinjiriza, apana byo kuvuga ngo nigiye ibi, nigiye ibi, ngo ntabyo oya, ubu ni ugukora gusa. Byose, nta kindi. Mbega ubu hariyo umuntu agihagarara ku vyo yize canke akora ikije imbere yiwe canke icyashoboye? Ivyo ntibikibaho, ntibikivugwa. Oya, ubonye n'abantu mu mashuri, ura no mu mashuri ubunye inyigisho nshasha bariko barabigisha, babigisha kwibeshaho, ntabyo kubigisha ngo amashuri ngo Niyo mpamvu biga entrepreneur. Irya nikibafasha kugira usohoke wowe wariyumviriye ico uzoca ukora. Canke ikintu cose muhuye uca ugikora. None natwe ibi byose twabijemwo atavyo twize, bihaye ibyo twize. Oya. Ntavyo nigiye mw'ishuri. Uyu ni Sinagiye umwuga. sinagiye mw'ishuri ya mugabo plus nabaye ndabibamwo, narabikunze, hanyuma nkaca nza ndabikora nyene. None woca uguma wicaye? Oya. Oya. Wowe rero kuraje, ndizera ko n'abandi ba mama ariko batwumviriza, ariko baradukurikirana, bumvise yuko ari ukuva mu bujiji. Umumama wacu atubwiye ati tuve mu bujiji, tuje gukora, turondere amafaranga. Kandi birakwiye ko wowe umugore ari wowe ugira amahera menshi gusumba umugabo. Cane. Kuko niwe ufise amabezo menshi. Menshi. Nibyo. Abagore Cane. nizo dufise amabezo menshi, apana abagabo. Umugore agenda kandi iciza rero umugore akantu kose akozeko, Imana yagahezagira. Kubera iki? Ibizi yuko ayo mahera azogirira akamaro umuryango. Umuryango. Akantu kose uko uradandaza, abagore ubona ko bigo baradandaza itomati ngaho mw'ibarabara, cabwira ati tutunze imiryango. Mbega none ni kubera iki? Ni kubera ari abagore, kandi Imana irabahezagira. Pascaline, mushobora kudufasha gatoya? Utu tuntu turakunze kutubona, mbega batwita gute? Dukora iki? Ibi bavyita ibihete. Urabona mwezi igisabo hirya yambaye. Ibi vyambara abami, twavuga ko ari nk'ibidede n'ibikori vyambara, ni ibintu vyambara abami, ibikoriye. None yacyambara gute ko umenga nta Aha haja migozi? Aha hajamwo umugozi, aha harajamwo umugozi, hanyuma ugaca wambara nk'ikidede. Ni ukuvuga ikicambara abagabo, abagore n'abambara ikirezi. Ama ikirezi na kimeze gute, gisa gute? Ikirezi nuko mbona ngaha ataco dufise muri uno mwanya, nta kirezi dufise muri uno mwanya. Ariko oh, sinzi, ngira mwoshobora kuzogaruka mugasanga turabifise. Tuzogaruka. Kusanzwe ubu Mwabironse. tugira umwiyaranjo. Kera bambara, ntibambara bene ibi inyariko. Kera bambara by'intuze bikoze mu ma ivoire, byaba bikoze mu ma ivoire. Ariko ubu kubera ata ma ivoire akibaho, ubu dukora ibi vy'ibiti nyene, tukiyaranja. Gusa mugabo navyo ni akaba ari ya vyiza. ntuze nyene. Ya forme. Ya forme nyene. Oh, None muvyeyi, ibi navyo ko mbona umenga bisa n'amahembe, mbega yoba ari amahembe, vyoba ari biki? Okay. Aya n'amahembe. Ku bisanzwe kera aya mahembe twarayata. Baraheza kubaga inka, aya mahembe umuntu agaca ayata. Muga mu nyuma tuja kwiyumvira, turavuga ati aha kantu kovamwo iki, kovamwo ikintu. No, ca duhitamwo kukagirisha iki, kukagirisha aka kantu ka décor. Ka décor. Urabona ko None ni ivy'ukuri iri ni ihembe rya Iri originale canke ni iri ikintu mwacuze? Oya, iri ni ihembe rya original. Rirya hembe nyene riduze. Risuku? Eh. Nzi ko ari Ah bon? amantu nzenya inka zifise amahembe asa gutya. Egasuku. Abatandukanye. Ariko ntabwo anoboye. Oya, aha turayaponsa. Bose. Aha turayaponsa. Turayakuramo mbere n'ama sous-verre, ibintu byo gushira ku turahuri, gupfundikiza Ama sous-verre. ibirahuri. Mana yanje. Utuntu two gushirako ibirahuri, comora. Iri nyene ni ihembe? Iryo ni ihembe. Niko umenga ni ikintu ca plastique. Oya, ni ihembe. Aha nubwo kogwa hasi nikomeneka? Oya. Ute hasi urabe, nikameneka. Dute hasi turabe. Ehe. Oya reka nikameneke. Muvyeyi wacu, yakoze cyane. Reka rero ndabashimire cyane kuba mwaduhaye kano karyo ko kuyaga namwe, mukatuyagisha, mukatubwira ku biberekeye. Burya n'abantu bake bashobora kuja imbere ya kamera bakavuga ati jewe bimeze uku nuku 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 nuku. Ariko reka ndagushimire waduhaye agaciro. Imana iguhezagire cyane. Murakoze namwe. Hama Murakoze kanda kugende. gusabe akajambo ka nyuma ku bakunzi ba Kejo Media ariko badukurikirana, bagira ico babwiye. Ndizera ko cane cane wewe nk'umumama wotumbereza ku bamama bagenzi bawe, ukabwira n'abajene, kuko hariho abantu benshi birirwa bicaye muhira. Hariho abantu benshi umenga siho bari, bakibagiraho isi yacu igeze. Ku bisanzwe je nagomba nshimire cyane mwebwe mukorera Akejo Media ko namwiyumviriye kuza kutugendera. Nagomba ntera intege abandi bamama bitahure, bareke cyane cyane twicwa no gukengera akazi, ukumva ati jewe kajya kazi ntako nokora, ukumva ati bijya birandengeye. Ikintu ca mbere ubanza gukora, ubanza kurengera amashure wize, ukabona burya nubwo tuza kuyiga mu ishure rirya niridufasha kugira tushobore kugira kwikordona twebwe. Ku bisanzwe umuntu ajanye umwana ku ishure, ego uramwigisha, mugabo nubwo umushize ku mutima yuko azoca agenda kwigisha chimie. Agenda kwigisha ibiharuro, agende kwigisha iki, oya, bijya ahubwo bimufasha kugira ane kumutoza indero kugira ngo n'ako kazi azobamwo amenye ukungene yitwara muri ako kazi. Rero abo bamama bitahure, bamenye yuko umumama wese ahari abwirizwa gukora, kandi abamama nitwe bantu ba mbere tuba tubwirizwa kuja imbere gukora imbere y'abagabo. Kubera iki? Nitwe dufise ama besoins menshi, nitwe dufise ibintu byinshi byo gukenera, kandi nitwe tubona ibintu bikenewe no mu rugo. Rero kandi ico ikindi bomenya naco ni uko abamama, umumama iyo ahagurutse akaja gukora, Imana ibana nawe. Kubera iki? Irazi yuko umutima ajanye ari umutima wo kuzokorera urugo rwiwe, atari uwo gusesagura. Nico gituma abamama bose bogirane bohaguruka bagakora igikorwa ico ari cyo cose kibinjiriza, utaravye, utiravye ati jewe ndatesa, sinshobora kuja gukora birya na birya. Oya, ahubwo urabe ayo mahera. Hariho umuntu atesa atagira amahera. Oya, aba ari ayo yivye. Nawe wayivye naho ntaca amazi zize n'amahera wewe wagiye gukorera. Hama nkaba nagomba nshimire mwebwe mukora kuri Akejo Media, mwakoze cyane kutugendera, kandi il faut yuko ibi bintu muza muravyerekana ahantu hose, muza muradufasha kugira kubereka abantu bose akazi kacu, aho abamama bako barakorera, mukahagendera, mukabatera intege, mukababwira ati courage, komera, mukabagirira ama publicité. Nk'aha twebwe ibintu byinshi ngahanye abantu benshi ntibahazi, muga nk'ubu turazi yuko mwebwe hari ahandi hantu muzogirane muzobishikana ko hariho abantu bahora baza bakambwira ngo ibi bintu nabibonye ngo ahantu, ngo aha n'aha n'aha, ngo kumbe bidandarizwa ngaha. Rero mwebwe Imana ibahezagire cane, kandi mushishikare uwo murimo. Kumbura uwo murimo n'umurimo mwiza cane, ni mwiza cane. Ndabashimiye gose ubwo namwiyumviriye kuza kutugendera. N'ikindi gihe turabahaye ikaze, muze mugaruke mutugendere. Kumbure ibi bintu bizogirane bizoshika kure, kubera turabizi ko mutabijana mu nzu. Oya. Bica bija hehe? Bica bija ahandi hantu. Media. Kugira ngo abandi bantu benshi bagire babibone. Babibone. Rero turabahaye ikaze kandi n'uwundi munsi, kandi tukabashimira n'Imana barungitse ngaha anye kuri Athénée Primaire. Karibu n'uwundi munsi. Wow, barakoze cyane. Vraiment mwakoze cyane namwe, nkuko nabivuze ubwa mbere. Mwakoze kutuyagisha kandi tubwiye amajambo meza, urabwiye abamama amajambo meza, kandi bino bikorwa vyanyu ndi sûr yuko bizoshika kure hashoboka, kandi n'ababirondera baza ku bwinshi, bazoba benshi cyane. Reka nanjye nshimire abakozi ba Cage Media mwariko mwadukurikirana, mwakoze cyane, mwatubereye umugisha, mwabanye natwe, kandi ndizera ko mwaryohewe. Hama nsabe umuntu utaragira subscribe abikore canke s'abonner. Ama commentaire, ama share arakeneye, niyo atuma tumenya ibikwiriye. Mwashobora kutubwira ati ku yindi nshuro turakeneye mutuzanire ibi canke biriya, muzoba mukoze cyane. Hama behind the camera nari kumwe na Justin Pro hamwe na Wetu Yesu w'i Burundi. Rero naho ubutaha tuzosubira. Ciao ciao.